Karbi Anglong Autonomous Council pen kedengpon Fishery Department along IRDFS scheme pen World Bank tangka NABARD pen akejoi pen lang-ok aso mate akethe lang-ok kepon kevan avarsai aphan laso auto truck laso keron amei along Karbi Anglong Autonomous Council Fishery Department in charge EM Madhuram Lekthe akehai, Karbi Anglong Autonomous Council nilong kam nangklen rapet EM Morsing Timung akehai, EM Amarsing Tisso akehai, EM Lumsing Teron akehai, EM Bili Mohan Khaklari akehai, EM Mukut Mahanta akehai, Karbi Anglong Autonomous Council dak local MAC Juni Timung akehai, Headsing Rongphar akehai, pen danglok Pabitra Rongpi akehai, Karbi Anglong Autonomous Council Board Chairman akehai atum, Fishery Department officers lapen staff kedo-an lapen ke NABARD pen nangkachetongdun abangphu atum aphrangsi lapen beneficiaries atum aphrangsi nanglitum aphan Karbi Anglong Autonomous Council pen kedengpon asai angdeng akejoi pen keron fishery keklem abangphu atum aphan laso truck, auto truck keron along kedo-an abangphu atum aphan ta ning aklong pen sursuri akardom pajirlo, kardom. Karbi Anglong Autonomous Council pen ok aso kapangreng pen emethang keng emethang karjapji aphan self dependent, laso aphan kaike tame ok aso akejoi pen beneficiaries atum aphan along tin a constituency ta ronpon akejoi pen West Karbi Anglong, East Karbi Anglong, Longkora throk a constituency komane jongsi ok aso kachonam mane tangka poisa kadore ajoine pen halatum aphan Karbi Anglong Autonomous Council pen Fishery Department pen ok aso nampi pensi amethang akeng amethang karjapji aphan laso avarsai akejoi pensi piponbom vangbomlo. Non abangke Madhuram Lekthe akehai abang ako non mathathulo, alangtum anadin ok kapangreng atum aphan je ok kejor, hala aso kejor pen along kaprek kaprek fisheries pen kenam pen ako beha bepar keklem atum aphan kethon damji laso avarsai la tame non piponlo. Lasi Madhuram Lekthe lapen a team atum aphan neli choro parpiklo, lapen staff atum aphan ta lason asai angdeng keklem aphan. Lasi ইয়াত কাৰ্বি আংলং autonomous council তৰফৰ পৰা যিবিলাকে fishery তেওঁলোকে মাছ পোহে, তেওঁলোকৰ নিজৰ ভৰি নিজে থিয় হ'বৰ কাৰণে কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ পৰা বিনামূলীয়া মাছৰ পোৱালি প্ৰত্যেক বছৰত দি আহি আছে। এবাৰ আমাৰ ফিচাৰী ডিপাৰ্টমেণ্টত আমাৰ কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলত অনাৰেবল EM Madhuram লেকথেই চিন্তা চৰ্চা কৰিছে, নাবাৰ্ডৰ জৰিয়তে IRDF স্কিমৰ জৰিয়তে ৱৰ্ল্ড বেংকৰ টকা, সেই টকা দি বেনিফিচিয়াৰিজ বিলাকৰ কাৰণে যে আমাৰ অটো ট্ৰাক দিয়া হৈছে, সেই অটো ট্ৰাক দি যাতে বেপাৰীবিলাকক গাঁৱৰ পৰা মাছ আনি বেপাৰীবিলাকে যাতে বেপাৰীলৈকে আমি বিক্ৰী কৰা সুবিধাটো দিয়া হৈছে। আমি কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ সদায় চিন্তা চৰ্চা কৰোঁ যে চাকৰি কিমান দিম, নিবনুৱা সমস্যা কিমান সমাধান কৰিব পাৰিম। গতিকে নিজৰ ভৰিত নিজে থিয় হ'বৰ কাৰণে আমি অকল ফিচাৰী ডিপাৰ্টমেণ্ট নহয়, veterinary, fishery, horticulture, এনেধৰণৰ কাৰ্বি আংলং autonomous council, cooperation, soil conservation ইত্যাদি সেইবিলাকৰ ডিপাৰ্টমেণ্টত আমি বিনামূলীয়া আমি সহায় কৰি আহি আছো। গোটেই যিবিলাকৰ ইয়াত বেনিফিচিয়াৰিজ আছে, আপোনালোকে আজি সেই অটো ট্ৰাকটো গ্ৰহণ কৰিব। গ্ৰহণ কৰাৰ লগে লগে আপোনালোকে সৎ ব্যৱহাৰ কৰক, যাতে আপোনালোকে ডিপাৰ্টমেণ্ট আপোনালোকক দিছে, দিয়াৰ লগে লগে আপোনালোকে আকৌ যাতে সেই ফলটো যাতে আপোনালোকে কৰিব পাৰে, যাতে আপোনালোকৰ ব্যক্তিগত যিবিলাকৰ অভাৱ অভিযোগবিলাক সেইটো পূৰণ কৰিব পাৰিব আপোনালোকে। সেই মাছৰ দ্বাৰা আজিকালি মাছ নোখোৱা মানুহবিলাক খুব কমেই হয়, সকলোৱে মাছটো খায়। কাৰ্বি আংলঙত এলেকা বহুত জেগাত মাছৰ ফিচাৰী বনোৱা স্কোপ বহুত আছে, বহুত সুবিধা আছে। পাহাৰৰ মাজতে খান্দি তাত ফিচাৰী বনাব পাৰে। আজি ষ্টাফো বাঢ়ি গ'ল, ইয়াতে বহুতো ষ্টাফ আহিছে। গতিকে আমি এনেধৰণৰ ৰাইজৰ বেনিফিট কৰিবৰ কাৰণে আমি কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিল পৰা সেইবিলাক আমি চিন্তা চৰ্চা কৰিছো। আমি চিন্তা কৰিছো কাৰ্বি আংলঙত চুকে কোণে, ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলং, ইষ্ট কাৰ্বি আংলং পৰা আৰম্ভ কৰি প্ৰত্যেক সমষ্টিত যাতে ফিচাৰী, যাতে নিজৰ ঘৰ মাছ পুহিব বিচাৰে, তেওঁলোকৰ কাৰণে সুবিধা আমি দিব বিচাৰিছো। আজি নাবাৰ্ডৰ টিমটো আহিছে ইয়াত, অকল অটো ট্ৰাক নহয়, বেলেগ বেলেগ সুবিধা আমি কৰিব পাৰো। কোনোবা যদি আমি লোন ল'ব বিচাৰে, তেওঁলোকৰ যে আমাৰ ছাবচিডি, কম ছাবচিডিৰ জৰিয়তে তেওঁলোকে, আপোনালোকে লোন ল'ব পাৰিব। যে 20%ত আপোনালোকে টকা দিব লাগে, 80% আপোনালোকে ছাবচিডি পাব। সেইবিলাকৰ সুবিধাও আছে। যদি ফিচাৰী যদি খান্দে, এনেধৰণৰ সুবিধা বহুতো আছে। গতিকে মই আজি এই শুভ দিনত যে কাৰ্বি আংলং autonomous council fishery ডিপাৰ্টমেণ্টৰ পৰা যে বিনামূলীয়া আমাৰ নাবাৰ্ডৰ জৰিয়তে ৱৰ্ল্ড বেংকৰ টকা, সেইটো IRDFৰ স্কিমৰ জৰিয়তে এইটো আজি অটো ট্ৰাকে দিছে। তাৰ কাৰণে মই নাবাৰ্ডৰ টিমটো আৰু ফিচাৰী ডিপাৰ্টমেণ্টলৈ মোৰ ফালৰ পৰা আন্তৰিক ধন্যবাদ দিছো। Lasi kadokave pen ning aklong pen chorolo, je isi ok aso kachepangreng ta emethang ale dopik, lasi neli ta bang aphan kaita ningkanvang neli thanbom, ok aso chepangreng nangji, chepangreng longte ko-an ma ilitum. Hidi along sai chetiki, ok aso pangreng ta lapen tribal ale do. Laso pensi neli methang practical ta neli klemponbomlo, lapensi pining pen ke neli ta ok aso chuning ningkan hin ka dolo, larlin sidak nangke, la alangli ke fishery extension officer alangsi nanglangdunbomlo, non neli ningkan hini kepangreng pen, ejon pen, lin pho lin throk ke dolo non ta. Lasi lason dak si Karbi Anglong arat kedo-an je oreng avarsai kelongle aphan atum, amethang akeng amethang acharjapji aphan Karbi Anglong Autonomous Council pen, Fishery Department pen kaiketa me kerap kachesikji aphan itum kaiketa kamunthi do. Lasi neli kapini kedo-an abangphu aphan ta neli choningri abang ke social media through pen, mane jongsi ok aso pangreng pen amethang jongjong akeng kachenglangji aphan kamatha do pulote, itum Karbi Anglong Autonomous Council pen kerapji aphan kaiteta kachesik kachedang do. Lasi pini kejutsi Fishery Department Madhuram Lekthe team pen chenglok kadokave atum aphan ta neli ning aklong pen chorosi neli lam thengton koklo, kardom.